Sahanā bhavatu, sahanau bhunaktu, saha vīryaṃ karavāvahai, tejasvināvadītamastu mā vidvishāvahai. Om Shanti Shanti Shanti. Hari Om. Om Sri Paramatmane namaha. Atha caturdhāyayaha jnānakarmasaññāsayogaha. Sri Bhagavān uvāca: Imaṃ vivasvate yogaṃ proktavanāhamavyayaṃ, vivasvān manave prāha manurikshvākave bravīt. Evaṃ paramparā praptaṃ imaṃ rājashayo viduḥ, sakāle neha mahatā yogo nastah parantapa. Sa evāyametañca yogah proktah purātanah, bhaktosi me sakhā ceti rahasyaṃ hetatuttamaṃ. Arjuna uvāca: Aparaṃ bhavato janma, paraṃ janma vivasvatah, kathametadvijānīyaṃ tvamādau proktavāniti. Sri Bhagavān uvāca: Bahūni me vyadītāni janmāni tava cārjuna, tānyhaṃ veda sarvāni, na tvaṃ vettha parantapa. Ajopi sannasyātmā bhūtānāmīsvaropi san, prakṛtiṃ svāmadhiṣṭhāya sambhavāmyātmamayāya. Yadā yadā hi dhammasya gānirbhavati bhārata, abhyutthānamadhammasya tadātmānaṃ sṛjāmyahaṃ. Paritrāṇāya sādhūnaṃ vināsāya ca duṣkṛtaṃ, dhammasaṃsthāpanātthāya sambhavāmi yuge yuge. Janma karma ca me divyaṃ, evaṃ yo vetti tattvatah. Tyaktva dehaṃ punarjanma naiti māmeti soऽjjuna. Vītarāgabhayakrodhā manmayā māmupāsritāha, bahavo jñānatapasā bhūtā mādhamāgataha. Ye yathā māṃ prapadyante, tāṃstathaiva bhajāmyahaṃ. Mama vatmānuvattante manussāha partha sarvasaha. Kāṅkhantaha karmaṇāṃ siddhiṃ yacanta iha devatāha. Khipraṃ hi mānuse loke siddhirbhavati karmajā. Cāturvaṇṇaṃ mayā sṛṣṭaṃ guṇakarmavibhāgasaha. Tasya kartāramāpi māṃ viddhya kartāramavyayaṃ. Na māṃ karmāni limphanti, na me karmaphale spruhā. Iti māṃ yo vijānāti, karmabhirna sa baddhyate. Evaṃ jñātvā kṛtaṃ karma bhūtairapi mumukshubhi. Kuru karmaiva tasmā tvaṃ, kurvai kurvataraṃ krutaṃ. Kiṃ karma kimakarmeti, kamayokyatra moditā. Tatte karma pravakṣyāmi, yajjñātvā mokṣase subhā. Karmaṇo hyabhibhotavyaṃ, bhotavyaṃ ca vikarmaṇaha. Akarmaṇasya bhotavyaṃ, gahanā karmaṇo gatihi. Karmaṇyakarma yah pasyet, akarmaṇi ca karma yah, sa buddhimān manusyesu, sa yuktah krutznakarmakrit. Yasya sarve samārambhāh, kāmasaṅkalpavajjitā, ñāṇābhitakkhakarmāṇaṃ, tamahu paṇḍitaṃ budhāh. Tyaktva karmaphalasangam, nityatupto nirāsrayah. Karmaṇyabhipravruttopi, naiva kiñci karoti saha. Nirāsiyya ca cittatmā, tyaktasarvaparigrahā. Sārīraṃ kevalaṃ karma, kurvannāpnoti kilbiṣam. Yadrcchālābhasantuṣṭo, dvandvātīto vimaccaraḥ. Samasiddhāvasiddhau ca, krutvāpi na nibhajyate. Gatasaṅgasya muktasya, ñāṇāvasthitacetasaḥ. Yaññāyācaraṭaḥ karma, samagraṃ pravilīyate. Brahmārpaṇaṃ brahmahavih, brahmāgnau brahmaṇāhutaṃ. Brahmaiva tena gantavyaṃ, brahmakarmasamādhinā. Daivamevāpare yajñaṃ, yoginaḥ paryupāsate. Brahmāgnāvapare yajñaṃ, yajñenaivopajugati. Srotrādīnindriyāṇyaññe, saṃsayamagnisu juhvati. Saddādīn viṣayānaññā, indriyāgnisu juhvati. Sarvāṇindriyakarmāṇi, prāṇakarmāṇi cāpare. Ātmasaṃyamayogagnau, juhvati ñāṇadīpite. Dravyayaññastapoyaññā, yogayaññastathāpare. Svādhyāyañāṇayaññāca, yatayah saṃsitā vratāḥ. Apāne juhvati prāṇaṃ, prāṇe pāṇaṃ tathāpare. Prāṇāpāṇagati ruddhvā, prāṇāyāmaparāyaṇāḥ. Apare niyatāhārāḥ, prāṇān prāṇesu juhvati. Sarvepyete yaññavido, yaññajjhapitakalmaṣāḥ. Yaññasiṭṭhāmrutabhujo, yanti brahma sanātanaṃ. Nāyaṃ lokosya yaññasya, kutoññaḥ purusattama. Evaṃ bahuvidhā yaññā, Vitatā brahmaṇo mukhe, karmajaṃ kibbidaṃ sarvaṃ, evaṃ ñātvā vimoccase. Seyyaṃ dravyamayadyajñat, jñānayajña parantapa, sarvaṃ karmākhilaṃ Partha, jñāne parisamāpyate. Tadviddhi praṇipātena, pariprasnena sevayā, upadessanti te jñānaṃ, jñānino tattvadarśinaḥ. Yajjñātvā na punarmohaṃ, evaṃ yāsyasi Pāṇḍava. Yena bhūtānyasesena, daṭṭhasyātmanyado mayi. Abhiccetasi pāpebhyः, sarvebhyः pāpakruttamaḥ. Sarvaṃ jñānaplavenaiva, vrujinaṃ santarishyasi. Yadidaṃ sesamiddhogniḥ, bhasmasāt kurute 'rjuna. Jñānagniḥ sarvakarmāṇi, bhasmasāt kurute tathā. Na hi jñānena sadṛśaṃ, pavittamiha vidyate. Tassāyaṃ yogasaṃsiddhaḥ, kālenātmani vindati. Sraddhavān labhate jñānaṃ, tatparaḥ saṃyatendriyaḥ. Jñānaṃ labdhvā paraṃ śāntiṃ, acirenādhigacchati. Aññassa sraddadānassa, saṃsayātmā vinasyati. Nāyaṃ lokosti na paro, na sukhaṃ saṃsayātmanaḥ. Yogasaññastakarmāṇaṃ, jñānasaṃchinnasaṃsayaṃ. Ātmavantaṃ na karmāṇi, nibध्nanti Dhanañjaya. Tasmādhya jñānasambhūtaṃ, hṛtsaṃ jñānāsinātmanaḥ. Chhitvैnaṃ saṃsayaṃ yogaṃ, ātiṭṭhotiṭṭha Bhārata. Oṃ tassaditi. Srīmadbhagavadgītāsu upaniṣadsu brahmavidyāyaṃ yogasāstre srīkṛṣṇārjuna-saṃvāde jñānakarmasaññāsayogo nāma catutthodhyāyaḥ. Oṃ śānti śānti śāntiḥ. Hariḥ oṃ tatsat. Sarvaṃ srīkṛṣṇaparabrahmaṇe samarpayāmi.